Ah, mau main layangan ah. Angin gede banget ini, lumayan dah buat ngadu. Ah, tapi kagak ada duit dah. Habis buat beli benang. Oke aja itu. Bolehlah minta. Wah, wah. Minta duit lah buat beli layangan, Wak. Duit mulu di otak lu, Roma Romana. Buat main layangan ya, wah, wah. Romana, duit mulu di otak lu, Romannya. Lah, Kenapa sih? Emang apa, emang apa? Lu mana siang mah tidur siang tong, Romana tidur siang enak, Romana adem. Lah, bulan Juli nih buat main layangan enak, angin gede. Ya ilah, di otak lu main mulu tong, Roma tidur nih, pulang sekolah lu tidur. Jangan mikirin main aja. Lah, kemana emang itu duit habis apa yang gua kasih kemarin itu, Rom Romannya? Habis buat beli benang. Ya ilah Allah, udah beli benang lagi baik aja. Gua mah heran banget. Emang berapa duit itu layangan? 2000 doang ya lah. Lah, 2000 juga Romana duit. Ilah loh. Abis ini lu tidur ya? Iya. Main layangan ntar sore aja. Lah, jangan gini hari panas banget tong Romana no. Udara lu kagak lihat apa Romana panas banget. Nyelekap begini. Itu ada angin. Ya ilah lo, susah banget lu sama Romana kalau dibilangin dah, Romana mau wak lu. Yaudah sono lu minta sama wak lu yang perempuan sono. Minta duit itu bilangnya. Neng, ini orang nggak ngapain. Oh, Dir, Dir, lu punya 2000-an, Dir. Wah, Ini kasih ponakan gua, Dir. semua gua. Merah semua. Ya ilah loh. Lu minta sama wak perempuan sono. Di sono. Pergi lo. No minta sono. Ah, Enggak, gua aja. Iya, bilang aja disuruh wak sono. Mana minta wak lagi kagak bawa duit. Ah, lah, Ah, mana- udah jauh sama gua aja. Ganggu aja lu dah. Ah, udah sono minta sono. Pergi. Ah. Enggak. Ilah ilah illallah. Ntar gua anterin ke rumah lu duit, rumah, ntar gua anterin duit ke rumah lu. Ah, ilah. bohong. Iya ilah, kapan ya bohongnya sih wak romannya. Terus sama pergi lu ah, gua males banget kan muka lu ah. Ah, gua mau pergi ah. Ah, enggak. Gua mau jalan ah. Gua minta duit ah. Gua minta duit lu. Bangetan banget bocah, gua mah heran lu bocah minta duit gua romannya. Gua mah heran banget ah. Ah, ah.